Инжеть, кой-кона эрзятне лемест эзизь сёрмадт. А ули инжеть ломанть. Инекужось сайсь ломанть. Улить инжеть, улить эрзят. Нолдык чумом, Вот ванан сёрмады делегат 28, инжеть 25. Неть не ютксо. Вот инжеть и мон делегат ёвтынь. Неть не ютксо. 45 эрзят. Мордва вейке ютксонок арась, вейке руз, вейке татар, вейке мокшо и лият эшо котот, конат эзизь сёрмадс лемест. Эстонецэнть эзик стувто? Эстонецэнь. Вот лиятне ютксо эстонецэнь. Сон сонгак инже. Паро. Инже. Весе, пароль седе тов. Мордовиясто савкст 29 ломать, Таллинстэ кавто, Челяба ошосто вейке, Пенза ёнксонь вейке, Сызранень вейке, Казахстансто вейке ломань, Мурман ош вейке, Набережной Челны вейке, Чувашиясто вейке, Красноярск ошосто кавто эрзят, Самара ошосто колмо, Нижней Новгородсто кевейке ломань. Оно косто састь минек весе ломантне. Те весе пачтямотне? Ну, кой-кона вана эшо эзизь сёрмас, мон арсян тесэ. Паро. Вана содамочинь коряс, образованиянь коряс, кодат минек статистика ули, лововсь? Высшее образованиянь 35 ломать. Ну, тут чумом ежень, куда а ёвтневить. Ну, Специальное образование 18 ломать. Ага. Начальной арась? Начальной ЦПШ арась? Арась. Весе превей ды паро. Ну, несынк, авась васенцеде топавты истямо покш тев. Нолдынк чумом. Эряви сон шнасынек те кулянть, вадря кулясь. Сюкпря.